Pour Baya, donc c'est le même exercice, toujours feu de camp, parce que c'est très utile, et une fois qu'on a rentré ça dedans, ça devient assez automatique. Au début c'est un peu compliqué parce qu'on a tendance à partir à l'envers, mais une fois qu'on a réussi à le mettre à l'endroit, c'est réglé. Okay, c'est ça qui est bien avec la guitare, une fois qu'on a pris un truc, ça va rester, on va pas la perdre. C'est comme faire du vélo, hein, puisque je suis hollandais, je m'y connais en termes de vélo. Donc une fois qu'on a appris à pédaler sur un vélo, on le perd pas. Okay, au début on tombe, après on tombe plus. Donc pour toi le même exercice, sauf sur les autres accords, des accords de zombie. Donc je te conseille aussi de rester tout d'abord, tu prends le mi mineur et tu vas rester là-dessus et tu vas faire des allers-retours avec la main droite. Je t'avais déjà expliqué, ça ne s'arrête jamais. 1, 1, 1 et 2 et 3 et 4 et 1 et 2 et 3 et 4 et 1 et 2 et 3 et 4. Le seul truc qui va faire qu'on joue en rythme de feu de camp, c'est quand est-ce que la main droite touche les cordes ou quand est-ce qu'elle ne touche pas. Okay. Donc là, je vais dire les termes bas, haut, et c'est juste au moment où je touche les cordes. Donc pour avec mi mineur et avec la main droite, ça va faire bas, bas, haut, haut, bas, haut, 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 bas. Ok. Donc faites bien attention quand je dis ça, il faut pas faire un truc. Là je pars à l'envers. Une fois qu'on est en haut, il ne faut pas attendre le prochain coup qu'on touche les cordes, parce que du coup on part à l'envers. Bon, tu me comprends. Okay. J'ai même du mal maintenant à partir à l'envers parce que j'ai l'habitude de jouer à l'endroit. Donc encore une fois, 1, 2, 3, 4. Joue avec moi. Okay. Je vais jouer un peu plus longtemps et tu joues avec moi, tu essaies juste de me copier, sur moi. Je sais, à l'école tu ne peux pas copier, mais en cours de musique, il faut surtout copier sur l'autre. Ça c'est très important. Prends ta guitare, 1, 2, 3, 4. Ok, c'est pareil pour la main droite, fais pas trop ça, pas trop caresser la guitare. Il faut bien appuyer en fait avec le coude sur la guitare et ensuite ici ça reste souple. Mais il faut pas ajouter un mouvement artificiel, il faut que ça reste un peu naturel, ok? Joue déjà ça et après on verra pour les changements d'accords. À toutes. Ensuite, pour les changements d'accords, on les joue quand on compte 1, 2, 3, 4 ou 1 et 2 et 3 et 4. Et on va changer sur le et du 4. J'arrive pas trop bien à compter en même temps que je joue. Donc il faut faire un peu au feeling ou il faut juste comme j'ai dit, copier sur moi. Donc premier exercice pour le changement d'accord, on va changer mais on va pas changer, c'est-à-dire on va soulever les doigts mais on va rejouer le même accord. Donc si on fait mi mineur, sur le et du 4 on va enlever les doigts et sur le 1 suivant on va les remettre. Ok, ça donne ça. 1, 2, 3, 4. Ça c'est la première étape. Deuxième étape bien sûr, c'est on soulève les doigts pardon, et
on va mettre l'accord suivant. Mais c'est toujours, on enlève sur le et du 4 et on pose sur le 1. Donc si je fais toute la suite de zombies en feu de camp, ça va donner ça. 1, 2, 3, 4. Voilà, donc c'est à vous de jouer, à toi de jouer, parce que je sais pas qui écoute avec moi. Alors, donc au début, tu vas partir pas mal à l'envers, tout ça, et les changements d'accords, c'est peut-être pas très fluide, mais si tu joues tous les jours un tout petit peu, ça va se mettre en place, et après tu pourrais plus revenir en arrière. C'est ça qui est bien. Ok, donc travaille ça, et on se verra en 2021 déjà. Ciao. Ah oui, juste, bah, j'ai pas fait attention, j'ai joué capot 3, j'ai pas enlevé le capot. Donc si tu veux faire l'exercice avec moi, et il faut que tu mettes un capot aussi sur dans la troisième case, comme moi. Ok? Allez, ciao.